Сегодня по всей России проходит акция «Культурная суббота», посвященная нашей родине «Славлю Отчизну». Представители общин и диаспор Республики Саха-Якутия прочтут стихотворения на своих родных языках в Доме дружбы народов имени Алексея Елисеевича Кулаковского. Стихотворение про Родину. Таптыбын кылгас сайынна, тыйыс төрәбіт дойдубун, кымыз үйт сүйегей бұянна, көк сирен самал уйгудун. Сипсиер сугун алгыста, тулалыр букере тыябын, сүйлеген сүйер алыпта, сахам сирен таптыбын. Туналы яр налы алас, торға солқалақ тупсаран, тымпы көлігер талылан, тыл көләхия устара. Таптыбын кылгас сайында, тыйыс төрәбіт дойдубун. Кымыз үйтсөгей бұянна, көк сирен самал уйгудун. Перевод с украинского Зинаиды Александровой. Лучшее на свете. Российский край, моя земля, родимые просторы. У нас и реки, и поля, моря, леса и горы. И север есть у нас, и юг. Сады цветут на юге. На севере снега вокруг, там холода и вьюги. В Москве ложатся спать сейчас. Луна глядит в оконце. Дальневосточник в тот же час встает, встречая солнце. Российский край, как ты велик! С границы до границы и скорый поезд напрямик в неделю не домчится. Звучат по радио слова, им дальний путь не труден. Знакомый голос твой, Москва, повсюду слышен людям. И рады мы всегда вестям о нашей мирной жизни. Как счастливо живется нам в своей родной отчизне. Народы, как одна семья, хотя язык их разный, все дочери и сыновья своей страны прекрасной. Но у всех одна. Привет тебе и слава, непобедимая страна, российская держава. Стихотворение на юнгийском языке Дмитрия Несторовича Абросимова. Баланиду. Осенью. Дёламады гигичин, гыргыр оригачи, булор чутняни гилбелеряки, тюпылтыкен ду улывчак оролка. Я анилы урына, урды чевки, гурахан чалгыду, ади чевки, сунумазы сыдын крапан цинки. Ничемасын генду узбуги учины, но кукар адылыр, гискин дырывки, дырдызыгынне атаке эке, дырапса деп калан тыкенне дытывки. Тебе одной плиту венок, цветами сыплю стежку серую. О, Русь, прекрасный уголок, тебя люблю, тебе я верю. Гляжу в простор твоих полей, ты вся далекая и близкая, сродни мне посвист журавлей, и не чужда тропинка склизкая. Цветет болотная купель, куга зовет к вечерней длительной, а по кустам звенит капель росы, холодной и целительной. И хоть сгоняет твой туман порыв ветров крылато дующих, но вся ты смирно и ливан волхвов потайственно волхвующих. О, умре, метеопре, вайлоджек илги, тетхуручамон микре, япомеге илги, хаджамете жамжамженга хилемжа пони, чогамете чундапуан юнярика нотте, ижугойгирен жыл менжаго соот молич, элненимен хакемовон, бедерчаге меровон, бодул мөжен таат кире, сугучага йорпуре, хатанендере ахмге, бадвилулук йорпуре. Гордова Тукай, Туханову, родная деревня. Тау башына сылынгандыр безнен ауыл, бір чишма бар, якын безнен ауылға ауыл. Ауылыбызны яман су тамен білем,
şunlar kurasiyam canım tonem bilen. İstan çıkmayımda benim kurganlarım, şatlık bilen oynap hamır sürgenlerim, obay bilen birleşip korajlarını sokka bilen yırtıp yırgenlerim. Bu dünyada belki kup işler kurem, bilgisizdir, koya taşlar bu takdirem, koya barsam, koya da tırsam, nişlesem de hatırımda, men bir kalır tuğan jırım. Ысы көл, кейде тынчта, кейде толқын, толқуса толқынына мен ортоқмын. Дүйнөдө канча жолдош күтсөм дагы, бир сырду сендей жолдош күткөн жокмун. Ысык көл кейде тынчта, кейде толқын. Жарга уруп жаркыраткан жашты отун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы, bir kıyal мындай курдаш күткөн жокмун. Чыңгыз десе соолуган гүл ачылган, кыргыз эли сен аркылуу таанылган. Сенин жазган ар бир алтын чыгармаң аяламга күн тийгендей тараган. Жашасын Кыргызстан! Begitu kau kar kiki kau kar, rasa tajuk kar arak mudawal. Cubanya nyalkan binyalkan, ingan termau kar arak mudawal. Nodakia kau kar, oyun kun hazel kar, angaya toro kar arak mudawal. Araya ligir kazip au bor kastizip man bugora inikan abadi sikazip. Vatan bar jalal ve başonat kasam, vatan bar paki, haki, rudi, ravanat kasam, bakuhu, badashtu, badamani tu, bamurgi, badan, aşiyanat kasam, ki canu tanam ra fidayet kunam, hama hastiyam ra bapayet kunam, kasam, banamat kasam, ey vatan, banamat kasam, ey vatan. Ürün kabertay mırbın, kırılıkta taptığın. İne kırdıktaydıgın, klas diyerin kanalın. Tamir anlaryan, bara buldum buldatar. Erdene eğlengen, herbin hovun hırdatar. Günüm hirek agaran, gündü ağıptar edilen. Joldak narod olaran, herbin hovun hırdatar. Тондук Узутуев. Байгылы хундал арым туңғылык. Басағынай михырылдыл. Орин налагай бурят хылымны. Иртин манымдыл, унжырык сағанлы. Ихин алхындыл, инырхы дуланлы. Маны бурят хылымны. Болығай оғындыл, бозыргый туңғылык. Бұғын юдымдыл, бүрігі әйхінлі бурят хылымны. Ардығы бұйдылдыл, аласы дапшынқай, ажылай охиндыл, абияз қапшығай бурят хылымны. Исігін ұрғыдыл, үрит сықы, хотығын үридыл, торғын қорсыл бурят хылымны. Үрдімі давайы, қатылқық шадалтай, мане бурят хылымны. Сидеть пердоночки вики на бдёнтанне, ями доком габиоль. Ями доком габиоль, а мungkin hanya menggunakan, nah aku baru menggunakan. Ikaman di jaman tekan, orang nonton ini ketika. Yami dokom gabиоль. Maltanga turun meinten, abadi turun negara senden. Mungkin mungkin madukende, tam mungkin tawan shikende. Yami dokom gabиоль. Aban beyin mungkin gamutan. Bugi ayağımın uçanday, beni maksimal atandu, kaçırıvan hikaye. Yami dokam gabиоль. Ayu ayıştı sitte, hapjeni kalbukaynikan bay margaman tulutte. Dokam gabиоль mandurif, yemi de tokat gabиоль. Süzüğüm bolgan, avayımның südü ışkaş, süzünün maga bottan adırılbas. Tınar agar, setkilimnin körzünü bol.
Тывадылым тамыр ханда тутуштур сен. Кырган атчам уран мерген доолундан, кылыштың узун дүнесінде сени данаш. Маадырлы өлбес шонун тылыдыр деп, магадаштың кезе шарда нақшан мен. Кашпал кемде шурай берген дидим кыстың, өжен кылын тоюлдурган түлдүгөрін өшкүлерін дозучор ажырба мұруп, хайырларға чаңғыландар ырыла батқан. Анай ботым оны тыңнаш, төрен дылым, ығын келіп, барым ада ажыш деген. 은잔 сенден белгіле дұғар нақшылдың ыдық чағай үндір арын бүлгендірмен. Ыржым дүне чекчектік шық, өлгер ұдан. Барақ тәйінің сылдыстары көріп тұрда. Анам сеңе септеуіні ажыдарға. 은잔 база бұяныңны көрдің дұлым. Тыным болған дұға дұлым. Оқтарға едік делгендір сен. Байылақтыр сен. Тыттым бол, оғдың менден етнеңне харамнан ма? Тыттым болба, ежізінден хайырлап жүр. Сен жоқ жерге, сеткіл жүрен құру қозым. Сен жоқ жерге, қауы кезен қаңмылдыр мен. Жағай жолым, алтар адым сенде тұтыш. Жалғын, чаппан болып жүрсен, дыва, дылым.
Спасибо за внимание нашим подписчикам. Желаем всего самого лучшего. До встречи в следующем эфире.